Kikaribisha orbungei Joho pekinkunaa nejia. Ashe. Ore taa nai edukuya amu etupukoki tumoritin nanu tejo likenda. Ormaasai apa laatudumutua. Amu inosieki osina larin 10 olatunai. Natejo ore oshiake anaa enabokito ntae atii bunge nalotu akor ntae te county. Ore erikore natii nkishu mekure apa aa enaang. Eton apa aa enaang. Etaa oshi taata yiok irkulie tenkop ang. Etaa yiok lemeeta sipat. Etaa kulikae tung'anak ishori sipat mpaka nishori erikore ang. Ayieu najoki ntae ore enikitejo ore irkasin loonkera Narok naa noormaasai nafasini ormaasai noormaasai naa ina apa nategelua nikiji noormaasai. Ore kulo wasaliti Petumi nkurai ore ntarikini 13 enkop enye. Eata olotii enda kop ookura, amaa eimu enkutuk tenejo ewa olekirokor olorika. Eniaki ing'oru enias. Amu eshomo olorika, nemeokure aikata itoki adol enetii. Ore duo amu ekiataki, ekipuo adamu anap. Eniaki ekidamu nkabiria. Netumuta olosho loo Naikara, netumuta Siana ward, ina taa Naimara ward Ormodiok. Kura ata oltung'ani majina ata oltasat entana pookin naa keetae intokitin naanapieki tenegolu mpaka newosh pookin ng'ae kura tenkoitoi nanare peelo olekirokor atum ena mirishoi niyieu. Entadamu ilarin tomon lolosilisili liimaitie ajo kainyoo nalo aituku ntae taisere baada entariki enaudo taisere. Tenitupuku esipata naa osina egira aing'uraki ate. Wimbo, wimbo, wimbo. Ore toonkulie kumok metamayiana sawa esiai naa kaitaliki ntae akikishaki ajo kiwaita enkitoria nemeeta entoki niurere. Ore entoki naure irkulikae.